ธนรัตน์ ชุมสวัสดิ์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ประธานในพิธี พร้อมกับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กำหนดการในเวลา 16 นาฬิกานะครับ ทางคณะศรัทธาคณะสงฆ์ได้พร้อมกันบริเวณมณฑลพิธี 16 นาฬิกา 30 นาที ประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ประธานในพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายความเคารพโดยพร้อมเพรียงกัน เจ้าหน้าที่นำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล ประธานสงฆ์ให้ศีล เจ้าหน้าที่อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สมโภชน้ำสงฆ์และผ้าไตรพระราชทาน ประธานในพิธีและผู้มีเกียรติประเคนเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนา ประธานในพิธีกรวดน้ำรับพร ประธานในพิธีกล่าวที่หน้าเครื่องนมัสการพระรัตนตรัย ประธานในพิธีถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประธานในพิธีกราบลาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร รองเจ้าคณะภาค 7 เป็นอันเสร็จพิธี ตามกำหนดการในวันนี้นั้น ได้กราบอาราธนานิมนต์ทางคณะสงฆ์นะครับ อำเภอสันป่าตอง อำเภอดอยหล่อนะครับ ได้มาประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชน้ำสงฆ์พระราชทาน ในประจำปีนี้นะครับ ลำดับต่อไปจะเข้าสู่พิธีการในการประกอบพิธีการเจริญพระพุทธมนต์สมโภชน้ำสงฆ์พระราชทานเป็นลำดับไปนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ท่านพลตำรวจตรีธนรัตน์ ชุ่มสวัสดิ์ครับ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ได้เป็นประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ ขอเรียนเชิญประธานในพิธีได้เปิดกรวยกระทงข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียนแพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ยืนขึ้นครับ ครับ เชิญทุกท่านนั่งได้ครับ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Rājaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narendaṃ parittānubhāvo sadā rakkhatūti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Cakkhumā mohamalāpakaṭṭho sāmaṃ va buddho sugato vimutto mārassa pāsā vinimocayanto pāpesi khemaṃ janataṃ vinayaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi lokassānāthañca vināyakañca tantejasā te jayasiddhi hontu sabbantarāyā ca vināsamentu. Sammodhajjo yo viya tassa satthu dassesi lokassa visuddhimaggaṃ niyyāniko dhammadharassa dhārī sātāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammavaraṃ taṃ sirasā namāmi mohappadālaṃ upasantadāhaṃ tantejasā te jayasiddhi hontu sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo lokassa pāpūpakilesajetā santo sayaṃ santiniyojako ca svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi buddhānubuddhaṃ sammāsīladiṭṭhiṃ tantejasā te jayasiddhi hontu sabbantarāyā ca vināsamentu. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Anuttaraṃ abhisambodhiṃ sambujjhitvā tathāgato paṭhamaṃ adesesi dhammacakkaṃ anuttaraṃ sammādivapavattito loke appaṭivattiyaṃ upo'aṭṭhapaṭipatti ca majjhimā catūsvāriyasattesu visuddhaṃ ñāṇadassanaṃ desitaṃ dhammarājena sammāsambodhikittanaṃ dhammena visuddhaṃ suddhaṃ dhammacakkappavattanam veyyākaraṇapāṭhena saṅgītaṃ taṃ bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te, bhikkhave, ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me, bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me, bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me, bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariya ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devānamanussavesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci pārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Devamanussā ca maṅgalāni. Attamanā kammāna sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena dhammo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino buddhasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ cittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Yo hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Paranibbutā natthidānena katañci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Yathāriyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Lokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dipādako mā maṃ catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe santu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sirīsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā satthaṃ vā kamati, vatthu vattaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, anuttaraṃ paṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Te kho samaye dakkhiṇeyyā devabhūto bāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devabhūto bhagavantaṃ māno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha virattacittāyupamuttoti sabbadhi sabbapaṭipanno samiṃ tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimā ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ saraṇaṃ gato rāhu candaṃ pamuñcassu buddharogānukampakāti. Atha kho rāhu candimā devabhūtaṃ muñcitvā saraṇamanurupo yena vipacitti asurindo tenupasaṅkami upasaṅkamitvā saṃviggo lokahatthajato ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho asurindaṃ vipacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃ nu santaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi saṃvigarūpo akamma kiṃ nu phīto va tiṭṭhasīti. Vare mutā jīvanto na sukhaṃ labhe buddhagāthābhi kitthomi no ce muñceyya saṃvimanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samaye suriyo to rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho suriyo devabhūto bhagavantaṃ māno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha viratovipammuttosi sabbadhi sabbapaṭipanno tasmiṃ tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā bhūtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ suriyo saraṇaṃ gato rāhu suriyaṃ pamuñcassu buddharogā pakāle samādhi pabhaṅkaro virocano mandaḍi upaveso salamantalikkhe pajaṃ mama rāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhu asurindo bhūtaṃ muñcitvā saraṇamanurupo yena vipacitti asurindo tenupasaṅkami upasaṅkamitvā tato ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhu asurindaṃ asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃ nu santaramāno ca rāhu suriyaṃ saṃvigarūpo akamma kiṃ nu phīto va tiṭṭhasīti. Sattā me vare buddhā na sukhaṃ labhe buddhagāthābhi kitthomi jaya suriyanti. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā sannaddhaviriyamanuttaraṃ āvajjitvā dhammabalaṃ sādhitvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi so udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi pāramīti. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino namatthu kakusandhassa brahmajino Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato Kassapassa namatthu vippamuttassa namatthu aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato yo imaṃ dhammamadesesi. Manussānaṃ ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ te janā apisuṇā mahantā. Manussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vinassāraddhaṃ vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāmi Gotamanti. Yatohaṃ vadāmi ariyappaccayā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā ārogetha tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva paṇḍitānassatarā sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Kiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṃ kiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṃ kiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Mahāvajirālaṅkārano dhāyanaṃ dhammakkhattiyo mahāpuñño mahātejo khantimettādidhammiko sambuddhamamako amoghasāsanasupaṭṭhāpako dāyarātassa kāraññāni pakuppaṭe bhikkhusassanagiccēsu saṅghaṇḍāti visesato sesañca piṭakattayasiddhānaṃ cittedasa sukkāraya taṭṭhe canda kareti vuḍḍhibhāvāya ratassa ca pajāya tete candaparaññesaṃ sucetasā tato padāyikā sabbe samaggā santi jīvino yo esaṃ piyā yanti bhavanti dhanappatikā samaggiyā ca sabbesaṃ dāyakesu yo ca Nānādesesu pañcato nissayo nirupaddavo, iccāneso mahārājā satadīsamāyugo, iti te maṅgale kāle devassa jayamaṅgalaṃ. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā parametthamahārājadhāyakaṃ nandivaḍḍhano dīghāyukā manupeto sukhī citto garupeto ca sabbadā bhavatu sabbamaṅgalaṃ. Patiṭṭhātu niccaṃ bhadrāni passantu sabbe mahiddhikā devā abhipālentu naṃ sadā. Lokassaṃ sammāsambuddhasāsananti. Dukkhappattā niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. คณะสงฆ์นะครับ ได้เจริญพระพุทธมนต์สมโภชน้ำสรงพระราชทานนะครับ ประจำปี 2567 นะครับ เป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปครับ จะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ถวายนะครับ ผ้าไตรแด่พระคุณเจ้านะครับ ทั้งหกรูป พร้อมกับพุทธศาสนิกชนตามลำดับนะครับ ขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจตรีธนรักษ์ ชุ่มสวัสดิ์ครับ ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ครับ ขอเรียนเชิญครับ เป็นท่านประธานครับ ขอเรียนเชิญที่รับรองครับ ลำดับต่อไปนะครับ จะได้เรียนเชิญตลอดจนถึงหัวหน้าส่วนราชการนะครับ แล้วก็ทางพุทธศาสนิกชนนะครับ ได้ถวายนะครับ เครื่องไทยธรรมเป็นเจ้าครับ ขอเรียนเชิญคุณดารินรัตน์นะครับ มีนวานิชนะครับ หรือคุณเล้งนะครับ ดารานักแสดงนักร้องนะครับ โยมอุปัฏฐากของวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ผู้ติดตามอีกหนึ่งท่านครับ ขอเรียนเชิญครับ เราจะได้น้อมถวายโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ขอเรียนเชิญลูกหลาน ขอเรียนเชิญท่าน ผอ. ครับ ขอเรียนเชิญลูกหลานของคุณพ่อศรีโฮงครับ คุณแม่บุญศรี อินทรัตน์ครับผม ขอเรียนเชิญครับ แล้วขอเรียนเชิญครับ อุบาสกอุบาสิกาครับ ขอเรียนเชิญครับ ครับ ครับ เมื่อพร้อมแล้วขอเรียนเชิญทุกท่านได้น้อมถวายนะครับ ท่านพระคุณเจ้าครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอเรียนเชิญที่รับรองครับผม ลำดับต่อไปพระสงฆ์ท่านนั้นจะได้อนุโมทนาครับ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Atirekavassasataṃ jīvatu. Atirekavassasataṃ jīvatu. Atirekavassasataṃ jīvatu. Dīghāyuko hotu, arogo hotu. Dīghāyuko hotu, arogo hotu. Sukhito hotu, varuṇenda mahārājā. Siddhikiccaṃ, siddhikammaṃ, siddhilābho, jayo niccaṃ, varuṇenda mahārājā, varassa bhavatu sabbadā. ขอถวายพระพร Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สำหรับต่อไปครับ ผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวที่หน้าเครื่องนมัสการพระรัตนตรัยครับ ขอบคุณครับ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรียนเชิญทุกท่านได้ยืนขึ้นครับ เรียนเชิญท่านประธานในพิธีกราบลาหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัฒนศรีนารีนะครับ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพ เจ้าวัดวรวิหาร รองเจ้าคณะภาค 7 นะครับ พร้อมกับรับของที่ระลึกครับ กับการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับ สมโภชน้ำสรงพระราชทานและพระไตรพระราชทานนะครับ ในวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณนะครับ พลตำรวจตรีธนรัตน์ ชุ่มสวัสดิ์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ที่เป็นแขกเกียรติประธาน พร้อมกับท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านครับ กับพิธีเจริญพุทธมนต์สมโภชน้ำสรงพระราชทานและพระไตรพระราชทานประจำปี 2567 ในภาคส่วนวาระสำรวจที่สี่ของงานในวันนี้ เกล้ากระผมในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพ หลวงพ่อรองเจ้าคณะภาค 7 นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของพระมหาเถรานุเถระ พระสงฆ์องค์สมณศักดิ์ทุกรูปทั้งสองอำเภอ คืออำเภอสันป่าตองและอำเภอดอยหล่อ พร้อมกันนี้ ขอบพระคุณอนุโมทนานะครับ คณะศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทนะครับ ที่ได้มาร่วมในพิธีในภาคของเย็นวันนี้ ครับ ขอขอบพระคุณนะครับ คุณดารินรัตน์นะครับ มีนวันนิช หรือคุณเว้นนะครับ ที่ เสร็จสิ้นภารกิจ อาจจะได้รู้จักนะครับ เป็นดารา